Virun e puer Deeg hat de KCL, de Karting Club Lëtzebuerg, op d'Presentatioun vun hire Piloten agelueden. Als Aleedung vun dëser Presentatioun huet de President vum KCL, de Max Schmieds, e puer Mercien u verschidde Leit, u Sponsoren an un hir Piloten ausgesprach. E flotte sportlechen Owend, wou de Paul Christ de Fuedem duerch d'Sendung bei de Pilote gezunn huet. Vill jonk Kartpiloten dreeme vun enger sportlech grousser Karriär, awer dës Dreem sinn net esou liicht an d'Wierklechkeet ëmzesetzen. De Kartsport, och nach Karting genannt, ass en Deel vum Motorsport, bei deem déi kleng bis erwuesse Pilote mat klenge motoriséierte Gefierer ënner dem Numm Kart op speziell dofir gebaute Strecken ënnerteneen untrieden. Am Kartsport gi Muskele belaascht, déi ee soss bal net brauch. Besonnesch de Réck an d'Muskele vun der Aarkaul, awer och d'Äerm an d'Plazen un der Hand gi beim Kartsport belaascht. Fir d'Fitness bei dësem Sport ass net d'Trainéiere vun deenen eenzelne Kierperpartien, mee de ganze Kierper ass gefuerdert. Zum Schluss huet de President Max Schmieds vum KCL dem Karting Club Lëtzebuerg nach vill Succès gewënscht, an dat op Strecken wéi zum Beispill Genk, Mariembourg, Mirecourt, wou d'Piloten och déi Lëtzebuerger Faarwe vertrieden.